Innst í valdi fassadalnum í Dolomítifjöllunum er hinn geysi vinsæli skíðabær, Canasei. Bærin tilheyrir einu besta og stærsta skíðasvæði heims sem kallast Dolomíti Superski. Bærin þétt byggður þannig að það alltaf stutt í kláf eða skíðastrætó sem kemur þér í kláfin á skömmum tíma. Þegar í brekkurnar er komið hægt að velja úr ótal skíðaleiðum sem eru gríðarlega skemmtilegar og fallegar. Bæði vanir og óvanir ættu að finna brekku við sitt hæfi. Einnig hægt að taka frían skíðastrætisvagn sem gengur á 10-15 minna fresti í nærlíkjandi bæi og því nánast hægt að prófa ný skíðasvæði á hverjum degi. Bærin Alba staðsettur í kílómetris fjarlægð frá Canasei og þaðan gengur stór kláfur upp í Kian Park-svæðið. Neðar í dalnum, í 1,7 kílómetris fjarlægð, bærin Campitello, en þaðan gengur kláfurinn upp að Col Rodella, en skemmtileg skíðaleið á milli Campitello og Canasei. Skíðaskálarnir eru hver öðrum skemmtilegur og því nauðsynlegt að gefa sér tíma til að hvíla lúfin bein og safna orku þar til lagt er á stað í brekkurnar aftur. Í lokdags hægt að renna sér alla leiðina í bæ og fara inn á einn af fjölda apreski stöðum sem eða af lífi og fjöri langt fram eftir kvöldi. Bærin einstaklega líflegur og skemmtilegur og býður upp á fjölbreytt úrval veitingahúsa, bari og kráa með lifandi tónlist sem taka vel á móti skíðafólk úr brekkunum í lokdags og langt fram á nótt. Það því án efa hægt að segja að skíðafeldi Canasei sé uppskrift að hinni fullkomna flýi. Hvert sem leið þín liggur, áttu erindi við okkur. Úrval útsýn með ferðina fyrir þig. Sólarferðir, borgarferðir, sérferðir, skíðaferðir, golfferðir, íþróttaferðir, úrvalsferðir. Þau eru ávallt stór fín, fríin með úrval útsýn.